Chwng sorkar kwcham bo khlai rohormano. Chwng MLA bo swnamano, MLA bo swkmai paimano. MDC bo toi phaimano, MDC bo swkmai toi swkmai rohormano. Swba chwng jonogon. Chini jonogon ni yaphao chwng omo kaisa khlai maya hwnmani kwrwi. Boni bagwino thangnai 2018 chini sorkar kwtal phaimani CPM 25 bosor ya, 35 bosor sorkar sason khaijak CPM bono swbai rwnai swba BJP, IPFT borok kwnwi takhuknwi kwthalaiwi CPM 35 bosor sorkar chajakno swbai rwkha, swba nwng ang bo chwng jonogon tongnairok bikhra khangra mai machaya jajabor khe tongnairok si chwng si vote rwui sorkar swlai rw. Tini khe, tini khe tini jonogon rokno je sorkar khlai tongnairok, sorkar chalogwi phainairok, borok jonogono sak nangya. CPM 35 bosor sason khai tongphuru jonogono sak nangya. Bomo hai sak nangya, aphuru INPT rok sao, chwng odik khomota nango ADC. Borok tongphuru ja icha tai khlaikha borok. Bomo khlaikha, CPM sorkar twma khlaikha. Borokni puila target Bimal Singha, Bimal Singha bo montri tongmani. Sei Bimal Singha no borok kogwi butharkha. Swba butharo Manik Sarkar, Badal Chowdhury, nini Somar Chowdhury, Manik De, borok jottono oro montri MLA tongnairok, Bimal Singha montri tongnairok, sorojontro khaiwi montri no kogwi butharokha. Swbani bumung twi, NLFT ni bumung twi. Borokni bisingo borok manjwi bai kogwi butharokha, bumung twnai khe NLFT kogwi butharkha. Tabuk swk jora bichar kwdwk khlaikha, o CPM tongnairok. Montri ekjon thwinai, boni porjonto bichar kwrwi. Bichar kwrwi kho tabuk. Aro sorojontro montri uklogo jotto CPM ni montri aro tongo. Manik Sarkar ni hoite suru khlaiwi.